Chico. Miembronan di prensa, e representantenan di DCA, ata y Setar, bon tardi y bon bini. Awe Fundacion Chico Harms hunto cu Senti Bario Brasil ta participa na e bario di Brasil y e pueblo di Aruba en general cu nos show di Dande cu ta dia 27 di december cuminsando pa seis or di atardi. Ta solamente dos rin pa entrada, masha barata mes. E aña aki ta di 53 aña cu e celebracion di Dande ta tuma lugar den bario di Brasil y nos ta continue pa e show aki sigur sigur. Lo mi pasa palabra awor aki pa Inky, president di Senti Bario Brasil, cu lo splica tocante di e homenahe pa baluartenan di bario di Brasil. Bon tardi. Nos ta switch? Si, nos tin switch. Bon tardi, bon bini na kada un di bosonan, nos sponsornan, kada un di e prensa i esunnan na kas ku ta wak nos. En nomber di Centro di Bario Brazil, e kuna di unda tur e E arte kultural tur kos ta tuma lugá. Huntu ku Fundashon Chico Harms nos kier a ègt invitá tur hende dia 27 pa ta kinan ku nos pasobra e aña aki ta kosnan hopi spesial ku e Fundashon Chico Harms a pone den otro pa ta un tiki diferente e dande pa ta un tiki diferente. I huntu ku esei Sentro di Bario Brazil ta bai honra dus re-inaugurá E baluartenan ku nos tabata tin kaba, ku ora tempu Chico ta tei, el a pone, el a hasi esei. I lokual ku nos ta bai hasi, nos ta renobá e potretnan i nos ta bai pone nan bèk. I e anochi ei tambe ondra un òf dos mas no tei. Dus e ora ei ku esei ta bai tin un homenahe chikitu promé ku nos bai pafó ku Dande, e ta bai ta aki den. Anto e ora nos ta invitá huntu ku nos invitadonan, e famianan i huntu ku bosonan, nos ke pa bosonan pasa un momento hopi alegre einan pa nos duna honor na nos baluartenan ku tabata tei i esunnan ku tei ku nos ainda. Pasobra ami semper ta kere duna honor na esunnan ku ta na bida, no ora nan bai. Dus pa e parti ei nos ta bai hasi algo spesial e anochi, esei nos ta invitá bo. Pa e detayes pa ora nos kaba ki den pa bai pafó, mi ta bai laga esei den man di Tito. Tito? Ku e ora ta kuminsá? A bira seis or, si, baluarte ta seis or, si, seis or nos ta kuminsá ku e seremonia, despues nos kaba ku esei nos ta bai pafó pa e show di e dande kuminsá. Danki Inki. Bon, bon tardi. Mi no ta yama tur hende pasobra boso ora yama kaba dos bia. Mi ta bai elabora un poko riba e evento mes. Manera Inki a bisa e idea ei ke bin padilanti ku nos ta bin ku un konsepto nobo pa wòrdu hinka den e show di Dande ku nos ta bai tin. Esaki ta bai enserá ku nos tin un total di diesocho grupo. Despues di nuebe grupo nos ta bai tin un obra teatral unda nos ta bai presentá bibo kon e Dande di antes ta ta wòrdu selebrá na Aruba. Ku hendenan ku trahenan di antes, full e stage, e background di antes, algo paresido na lokual nos por wak den background, i tambe ku e Dande manera ta wòrdu kantá di antes. E set up tambe nos a pensa di cambiele, haciele algo mas familiar. E no ta bay estilo di teater mas cu stoel ban di otro. Nos ta bay pone mesa unda cu hendenan ta sinta y unda cu otronan por sinta ban di otro, hende straño, pa nan por conversa y pasa un anochi ameno y mientras nan ta wak e show. E entrada ta bay ta algo unico. Esey mi ta laga E entrada ta bai ta úniko den sentido ku ta solamente dos florin pa entrada i e ta bai ta un sorpresa pa ora ku e públiko yega ku e entrada ta bai ta algu diferente na tur otro lugá ku boso ta bishitá. Ku unda ku boso ta bai kumpra ticket tur e kone esei no ta bai ta, e ta bai ta un sorprais. Anto esei nos ke lag'é tambe un sorprais por e hendenan yega anochi pa nan wak kon nan ta wòrdu risibí kaba na entrada etcetera. Tambe e kushina, nos ta bai bin ku un kushina otro i e kushina tambe ta bai ta tin kumindanan di ántes. Ta bai tin kabritu stobá, ta bai tin piská temperá, suls. Nos kier bin ku e dande manera mi a bisa e nos ke bin purba imitá e dande di ántes, pero nos ke bin ku e kuminda tambe di ántes. Ke men no ta bai tin un kushina un kaminda, pero ta bai tin vários tènt ku diferente kosnan di pa bo por purba, un kabritu stobá, un piská temperá, kosnan ku ta ta sirbi ántes. I esei ta bai ta diferente tent. Ta bai tin kos dushi tambe ku hopi di nos no kostumbrá di ántes. E boyo di maishi rabo, nos ta bai tin kukui ku e públiko por purba, pasobra ántes bo ta pasa ta kukui bo ta hende na tu kas. Esei tin, ta ora ki bo ta pone si bo ke un Heineken Budweiser, tempu ei ta esei tin, ta esei bo tin ku bebe. Esei tambe nos ta bai purba di tresele unda ku e hendenan por purba un kukui i nan por purba e boyo di maishi rabo. Awor mi ta e e lugá tambe ta bai wòrdu transformá tambe den hopi kos di antaño. Ke men di ora bo drenta na porta te ora bo bai sinta e ta komo si fuera bo ta den un museo ku bo ta bai wak kosnan di antaño miéntras bo ta kana bai na e stul. Awor ki mi ta bai pasa over pa Shipreke kende ta bai duna mas un tiki splikashon di kiko e obra di Dande ta bai ta, kon nan ta bai trese padilanti. Danki. Ok, un saludo na tur presente. Bon bini pa ta ku nos awo tardi akinan. Ta lo siguiente, manera ku nos por a kaba di skucha kaba ku ta bai tin un un kambio enorme aki den, nos a disidí di a join Fundashon Chico Harms. Semper nos tin un bon link ku otro, semper nos tin un konseho pa tuma fe nan, nan a duna mi, dus Fundashon Pro Kultura Arubano ta un man den man ku Chico Harms su fundashon. Anto nos a bin huntu ku e idea ku ban traha un sket di dande di ántes. Naturalmente nos ta un solo Aruba pero cada bario, districto ta celebra e dande na nan manera of segun e na forsa di e famia. Den mi caso nos a bin cu e skets, nos tin mas o menos un diescinco hende ta bay presenta, nos a bisa holo ta hopi hende, pero bo ta wak nan presenta un solo biaha, despues nan ta desparece di tras nan bo di bisa bay for di riba stage pa nan bay prepara pa bay ricibi e dande ora cu nan bin pa e dande yega na bo porta. Nos ta bay tin muchanan chikito, chikito di seis, ocho, diesdos aña, nos ta bay tin diferente edad. Lo bo bay wak hopi cosnan pret pasobra den tur Ocasion tin conan pa tristesa ke ta, tin conan pret ta sucediendo. Dus ora e dande tambe cu nan ta prepara na e famianan ta prepara conan nan cas pa e anochi ey, tambe tin conan pret y menos pret ta pasando. Y cada bario tin usa nan lenguahe na un manera. Dus p'esey nan sa bisa cu e ta special cu ta asina ey e tabata na Aruba. Gran parti si. Anto nos a bin ku e idea ku huntu ku e president di Chico Harms ku otro aña ta invitá un otro grupo, un otro fundashon òf un otro bario a nan bin presentá un otro skèts. Asina aki nos ta siña konosé di diferente bario, distrikto kon e dande ta wòrdu selebrá. Pero nos a bisa Kukuy ku Yanever Trikidèk, boyo, e sòpi bes e chikitu no por falta i si sapato òf slòf kai den e wea, si hende no wak, partié, komé numa, so e ta smak mabu. Bon, bon tardi. Un bia mas nos ta contento akinan. Berglin Dijkhoff di parti di ata, Ban Serio. Ban Serio ta un iniciativa cu ta cay abao di Aruba Tourism Authority y mas cu sigur un di e pilarnan primordial di dje tambe ta cultura. Dus pa esaki tambe nos ta Sigur sigur hopi orguyoso ku nos por ta parti di e show akinanan, pasobra ku nos ta karga e kultura manera ke ta bisa brasa kultura pasobra ta sierto loke ku ta mantené nos tambe ku pueblo di Aruba pa sigui kuné di awe pa semper pa e muchanan yòn tambe sa kiko ta loke ku nos kultura ta di antes i te ku awo. Danki. tardi. Bon tardi na tur presente, tur esnan ku ta sigui nos. Di parti di Setar tambe nos ta kontento pa kolaborá ku Fundashon Chico Harms pa asina trese un bunita nochi di show di dande. Nos ta invitá sigur e pueblo di Aruba kompleto pa pasa bishitá dia 27 próksimo e show di dande. Pa Setar komo kompania sigur ta importante pa nos mantené nos kultura bibo i nos ta kontento di por aportá e biaha aki tambe ku e show di dande. Danki. Bon tardi, ami ta Siegfried Dumfries di Departamento di Cultura Aruba. Nos ta hopi contento di ta na mesa un bia mas na Centro Barrio Brasil cu e diferente fundacionnan. Pa nos como Departamento di Maneho ta importante pa semper sostene nos fundacionnan cultural, den e caso aki hopi folklorico y tambe bunita festival di dia 27 di december awo. Cu e ta un bunita iniciativa di parti di fundacionnan presente awe y ta netamente esey ta nos maneho, no, pa fomenta, pa activa mas fundacionnan y asina mantene nos folklor, parti di nos cultura cu ta esencial, bibo. Ke men danki p'esey y mi ta invita naturalmente tambe en nomber di Gobierno di Aruba y Departamento di Cultura, pueblo di Aruba en general pa dia 27 di december awo. Masha danki. Ok, pa sera e atardi aki, mi ta yama un danki di kurason na nos sponsornan Inoka, DCA, ata, CCDN i Setar. Ku semper ta kolaborá ku nos. Mi tin sigur sin prensa i sin e sponsornan aki nos no por yega e kaminda ku nos ta bayendo awor aki. I pa e aktividat aki mi tin sigur ku nos lo tin un aktividat ku hopi hende lo bai gust'é i nan no lubid'é nunka mas. Si tin kualke pregunta por hasi un pregunta, Tito tambe lo ta akinan pa kontestá si kier sa algu otro. Ok.